Aram, anarin nga ni Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil iba, salit sana pero tiyan. Ito ba naman kita hanggang 12 o'clock para po sa mga dugo pa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, at siyempre, anbulos ka mga impormasyon na haliban sa loob sa pagigan Mega Force Patrol. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, birthday ng ating kasama sa PBN Broadcasting Network Incorporated doon sa Manila, si Ate Linda. Ate Linda, happy birthday, more life, prosperity, and happiness. And siyempre, mga tugang sa lado technical, kasabay nato dyan si Ronald Baldo. Yan man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez, ito yung pong IT. Production Assistant Center, si Shara May Leron. Newsroom, Angel Mustasa, si Jenny Matthew Balaran, sining man sa DCGB News Online Facebook page. Yan po dyan, mga tugang, si Jimus Barrios. Luwas ang Mega Force Patrol. Mapadagos na pangalan ng mga istorya at ang aning may balang ibusonoan at sinapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan dyan sa 3rd District ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasadita, 1st District Pading Jomar Bien, Caraga Area Karen Nicole Alas, siring man sa Kapitolyo Provincial. Yan man sa Legazpi Port District, as in sa Regional Center site, si partner o kaya si Joshua James Bino, pantang partner Alarmario sa City Hall, as in sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Kami po kapos minasaludar, mga kabayan, minapapanin sa rumang morning, mga bises, rekas-tekasan, taod na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. 45 days bago po mag-eleksyon. So, yaon na po naman ang sa tuya pong mga kandidato maglilibot sa mga harong-harong, mga tugang, kaya magurup-urup tabi ikimaray, tanganing makapili ikitama, mga tugang sa pagabot kang aldaw sa Mayo 12. Diba po sa mga kabarangay natin? Yan po ang sa tuya ng mga padagos na pinag-aabangan, mga tugang talagang gabos, disidido. Malapit na ang eleksyon, mga ko na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Yan, mga tugang, yan po, sa tuya po ng mga bagay-bagay na dapat pong pag-isipan. Sabi pagkakayan, many are called but few are chosen. Yan, many are presente, many are presentado, but konti lang ang sabi nga niya na kwalipikado. Yan. Alright. O bueno, mga tugang, ngayon magparaloy pa. Konta ng report, naka-standby na mga tugas na po yan pong intern from Bicol University, si Jasmine Bausing, para po sa mga importanteng impormasyon niyang pong pagkaaga. Jasmine, good morning. Please come in.
Bangay na aga tabi, Sir Mar, marahay na aga man susuyang mga paraan tabay. Sa mga daytabi nakakaaram, hunya nan aldaw ang kantuon ka na local campaign para sa eleksyon 2025. Kasubago po nakahuruntaan na DILG Regional Director Attorney Orlando Escobar Jr. asin hinagadan pa po siya ng mensahe asin pagirumdom para sa tuyang mga local candidates pati man sa mga botantes nga ning mamantinir ang matuninong na eleksyon ng unya na taon. Alam mo yung local candidates na kaipuhan talaga mag-advocate din ng peaceful and orderly and fair election. So kaya nga ini-encourage ta ang mga lokal na kandidato na mangumbinser sa siring na paagi and para makakuha sinda ng credible na or credibility sa mga botante. So ini-encourage ta na maging fair and of course yung maging safe ang sa indang pangangampanya sa niya na election. Yaong man dyan yung mga kaibanan mi sa DILG, ang mga PNP to make sure na peaceful and orderly ang pangangampanya nila and safe and secure sinda sa bawat lugar na dudumanan ninda na karampanyahan. So para man po sir sa mga botantes, ano po ang masasabi ta sa mga individual na maboroto ngunyan po? Saro din na ini-encourage ta ang mga botante na maging resilient sinda. Ining eleksyon regular na ini and pagkatapos kang eleksyon yaong manggiraray, day manggiraray na matatanggihan na igwa kitang mga relatives, mga friends, nandyan yung mga kapitbahay ta. So kinakaipuhan na maging responsable din kita sa pangangampanya sa tuyang mga sinusuportahan. Kung igwa kitang sinusuportahan, gusto tang ikampanya, hilingon ta na yung mga kapwa natong botante makumbinsir ta sa kakusgan asin kredibilidad kan sa tuyang kinakampanya na kandidato. And data pagyurakan ang pagkatao kan sa tuyang kapwa botante. Dahil nga pagkatapos kang eleksyon, kita manggiraran maghihirilingan dyan sa barangay and maging matuninong ang sa tuyang karampanya hanggang duman pagkatapos kang eleksyon dahil saro manggiraray kita dyan sa komunidad ta. So laon ta na sabuton ta na lang yung mga kapwa ta botante na kung iba man ang sinusuportahan ninda, at least masabutan ta ang sa indang kaburuton man and laumon ta na makumbinsi ta duman sa satuyang kinakampanya and hopefully with that arrangement maging matuninong ang satuyang burutuhan mo niya na eleksyon. Okay po. So dagdag ko lang po sir, ano po ang magiging rule na tuya or magiging lakdang para po ini maging mamantinir ta po ang peace sa election po? In place naman yung mga mechanism, mga policy and guidelines na in-issue kang COMELEC. And laon ta po na ang mga kapulisan as in mga local government officials and employees na sunodon ining mga policies and guidelines na ini. Kami po sa DILG nagtutuwang po kami, nagsusuporta po kami sa COMELEC tanganing maipatupad ining mga policies na ini na in-issue kang COMELEC. Bulawas po ang samuyang suporta sa COMELEC. Okay. Iyan tabi ang Bareta, di sa luwa, sa Jasmine Bosing, intern, Haling Bicol University, DCGB News. Thank you very much, Jasmine. Jasmine Bausing, intern from Bicol University, pagipagkuran po personal, as in eksklusibo, kay Regional Director Arnaldo Escobar ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ayan po tabi adi, para duman sa mga kababayan ta, mga kandidato, mga botante, masiguro na nasa magkagugita ang mga tugang ning orderly
peaceful and fair election. Yan po ang maabot man kan DILG, no? Alright, di duman sa mga kababayan niya to. Good morning sa Giraray, sa mga nagantabay sa DCGB News Online, si Brad Miles Samar diyan po sa Pilar, and then ang sa pong mga suki sa ano yan, Queensland, Australia. Yan, ang pamilya ni Sir Jeff Santos, as in sa gabos pong nakantabay sa DCGB 729 kilo sa Pitang Kamang Radyo. Oy, napapalaban mo niya na sa pong kunya na Filipina tennis player. Matindi ang naging performance mga tugang ni Alexandra Alex Iyala duman sa WTA Open. Tulong sunod-sunod mga tugang na laban na pinabaragsak niya sa mga kampiyon. Sa mga may titulo na mga tugang, pinabaragsak niya, kaya siya suminakat mga tugang from 140, number 140 sa world, naging world number 75. Grabe, so nilakdang niya di. And niya na mga oras na yun, napapalaban siya mga tugang para po sa semifinals. Ang kalaban niya mga tugang number 4, world number 4 sa tennis. Diyan po sa kunyan, sabi nga ning matinding labanan. Kaso bago ako naglaog digdi, ang score sa first set is 6-5. Lamang si Iyala. Nakahabol mga tugang si Pigula. Dati ang score ninda is 5-2, 5-3, o di nahabol kaya nagpatas. Inda po kung ano na nangyari. Pero abangan ta po inita, magayon ang pinahiling. Imagine yung inagihan niya, maski may dakol sa mga daog, mga nakaaging mga laban niya previous months and previous weeks, pero di nagsuko, and talagang guminibo ng istorya para po sa tennis, digdi po sa Pilipinas. Siya ang, sabi nga ni, may biggest win sa Philippine tennis history. At siya ang kaino-tinuting player sa tennis na nagrepresentar sa Pilipinas na nakaabot mga tugang sa Women's Tennis Association sa WTA diyan po sa semifinals. And considering na sa mga mga French Open winner, Australian Open winner, saka 4-time French Open and US Open champion, mga tugang pinabaragsak niya. Siya na pang titulo. Pero yung parang Grand Slam ang fight niya sinaro-saro niya sa mga matitibay. Ining French Open winner na si Helena Ostapenko. Tapos si Australian Open winner Madison Keys. Tapos kasuhapon yung 4-time French Open and US Open champion Iga Swiatek. Yun na yan ang magayon na bareta. Alam mo sa mga kababayan marking a historic Miami Open run. Ayan po si Kunya, big filing ni Kunya, no? Ano nang set yan? Second set na. Second set na. Di ko na inugarin kung si say so Kunyan, so leading. Basta, yan, nananggana sa first set, si Iyala. Si Iyala nanggana sa first set. 6-5? Ayan, okay. Second set na mo niya nagkakawat. Medyo na late kaya so pagkawat ninda so match kan sarong naglaban man, medyo na atraso kaya na late na so pagpunin da. Supposed to be 8 o'clock mapon yan kawat. Pero magayon po ini na bantayan na sabi nga ni mga tugang kaino-tinuti yan sa istorya kang Pilipinas sa pag-abot sa tennis na may nakaabot dyan po sa WTA Open mga tugang sa Miami na kunyan
nakabot sa semifinals, di ba? Pinakadakulang gana, sabi nga ni kan sa tennis history kan Pilipinas. Okay, di abangan ta po yan. And let's cheer for her. Mga tugang 19 years old, mga tugang ining si Alex Ayala, naging wild card, tapos naging first Filipino sa open era para daraugon sa mga dating mga champion sa WTA Tour. Bakusan ng saro, bakusan ng duwa, kundi tulong beses. Ayos na eh. Very good. Sana ipag-pray natin, sana manalo pa siya para makapasok sa finals. So, di ba? Makapasok sa finals. Alright. Sino ang mga susunod? Yan. Sunod natin ang maganda at kaaya-ayang babae sa balat ng lupa. Intern from Bicol University, Miss Joanna Agripa on the line. Joanna, good morning. Please come in. Marhay na udto, Sir Mar. Marhay na udto man sa mga paraan tabay. Ikatulong taong gana para sa defending champion na Masbate City Football Team. Kan makuha kay ni Gilayon ang kampyonato para sa Palarong Bicol 2025 sa katatapos pa lang na football championship match laban Masbate Province sa Bio Sports Complex. 4 na minuto pa lang kan magpo ng first half kan laban, nakakuha na ini sa goal at nagdominar ini sa buong kawat sa puntos sa 2-0. Sigon sa head coach kan grupo na si Mark Anthony Esparza, maugma siya na naging resulta kan sarong taong sakripisyo sa training kan mga aki. Dagdag ka ini itataon nila al 100% sa pagpresenta sa bilog na kabikolan sa maabot na palarong pambansa sa Palarong bansa 2025. Mientras tanto sa second half kan kawat, nagkaiguan ng diskusyon kan mag-commit ng tackle ang player 15 kan Masbate City sa sarong player kan Masbate Province. Bumenwel tamanin tuklang ang number 11 kan Masbate Province kan mailing na natumbaan kaapil ka ini. Tunas man ining pinatahawan kan mga opisyales asin mga pulis na rason kung natadain na ini nagdakula pa. Sa ikatulong pagkakataon, irerepresentar kan Masbate City Football Team ang rehiyon ng Bicol sa papaabot na palarong pamansa sa Lawag, Ilocos Norte sa maabot na Mayo 24 taon 2025. Iyan ang bareta digdi sa luwas, Johanna Agripa, International Bicol University, DZGB News. Joanna. Yes, sir. Yeah, ang kalaban kang Masbate Province is Masbate City. Yes po. Ang nanggana Masbate City. Yes po. Iyan, so nanggana man last year? Yes po. Nanggana po sinda aning Masbate City last year kontra Naga City sa puntos na 5-0. Ayun, dahil naman na ribok pagkatapos ng kawat. Daang ribok. Sir, may baing ribok. Pero po, kan second half po, nagkaigo po ning diskusyon sa uning sa player kang Masbate Province ang Masbate City tig-tackle ining Masbate Province tapos uli man na sarong kaapil kang Masbate City tinuklang niya ining nag-tackle at yung nagkaigo ning diskusyon na tulos man pinatahawan kan mga opisyales at hindi naman nagdakula pa. Ayun, okay. Dahil ang baga kandet is winner takes all. Dahil sinda ang champion dyan sa Palarong Bicol, yung bilog ng Masbate City, sinda ang marepresentar sa Palarong Pamansa. Yes po, Sir Mar. Ayun, okay, sige. Ariglado, thank you very much. Mga tugang si Joanna Agripa, intern kang Bicol University, dyan po sa update. Manungod po dyan sa nagpapadagos sa Palarong Bicol 2025. Ayan, football match between Masbate City and Masbate Province. Yang gana po sa Masbate City. Sa ikatulong pagkakataon databi, irepresentar kan Masbate City ang Bicol Region para po sa Palarong Pambansa. Ayan, okay. Duman sa mga kababayan may hindi po kung natukar ini sa presscon na Pigibo kasubago dyan po sa Bicol University. Adi, garuminali ako naman na, nagkaroon niya ako naman si Joanna sa presscon kasubago, ginaon naman si Sir Dexter Season, di ba? Yung Regional Sports Coordinator. At may resolveran sindang issue regarding naman sa nangyari pong tukis ang ganduang player kan basketball between
Legazpi City and Sorsogon City, Kasubanggi. After na matapos ng mga tugang sukawat. So baka siring din kanangyari po last year, mga tugang, ipapairaram yung duwang player duman sa psychosocial first aid na piga-apod ninda dyan po sa DepEd. Iyan pong itong behavior na ito, mga tugang, talagang sabi nga ni kayang bilog na inconsistent duman sa values of sportsmanship, di ba? Sabi nga ni kaya di ba ang panggagana ngaya bako sa kung brasuhan, kundi so kung paano ka kuminawat din malinig, di ba? Para mamantira ng integridad as in respeto na sabi nga ni iyan ang dapat na pigkakaputan kan lambang delegasyon, di ba? Kaya diban sa mga kabarangay ta, mga tugang, abangan ang championship sa basketball, pero bako naman po ang sorsogon ng mga kalaban, mga tugang, kang Legazpi City, ha? Ibang team, ewan natin kung anong team ang magkakalaban kang Legazpi City, pero bako definitely bako na po sa sorsogon, out na po ito po ang Kasubanggi. Ayaw, dahil po duman sa nadaog sinda sa semifinals, semifinals, and then sa championship, mga tugang, kailan kayo schedule nito? Baka mamaya, titingnan natin kung anong mga developments pa kayan kung sisay po manggana. Dahil winner takes all yun, ang istay mga kang DepEd, tanganing dahil na mahaluy sa pag-training pa, pag-regroup, pag-groupings, as in kagawin chemistry sa mga players, winner takes all. Kung ano yung team na gumina sa bawat event, yun ay ipapadarata. Igwa na sindang dati ni iribanan, as in may teamwork na kumbaga. Tagani na mas ma-achieve ang masalangkaw na standing sa medalya pagabot po naman sa palarong pambansa. Sa Ilocos Norte ba? Yan. Kunyan po tabi, good luck sa indo. Hello kay Sir Francis Diamond. Sir Francis. Kay Sir Francis na Buhaloy, good morning tabi sa mo, sir. Sa mo yung presidente sa KB430 Sarumbangi Base Chapter. 43017 El Presidente. Diba sa mga kababayan ta. And naghanda na po kami para sa Operation Sumbak. Operation Summer Vacation para giyahan, bantayan, i-rescue kung may i-rescue na nangyayari po dyan sa Tinampo within our area of responsibility. Yan, from boundary Lidong hanggang sa boundary mga tugang kayan po na Bakakay. Yan, nagdadalagan ng dyan, na jurisdiction may sa highway hanggang sa mga beach resorts, mga tugang pigbabarantayan niyang ka mga pagiriba. So, mapun kami, Pitsa 13. Pitsa 13. Mapuna po ang Sumbak kang 430 Sarbangi Base. Ang gagamitan po dyan is frequency 143.500. Ayan. Okay? And then yung national na 146.250. Yan. Para po naman sa mga kababayan tayo. Hello kay Zeyo San Junabo. Hello and good morning po. Okay? O bueno, mga kabayan, standby lang. We will be back 11:37 in the morning ang oras. An oras hatod sa Indokal. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaya po
po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa ngunyan po na pag-aaga, hindi po sa radyo DCGB 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Nahiling, nadadengog, mga tugang sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin po nadadengog man sa pagining cellphone na parang radyo, sa DCGB Live app. Yan, asin sa iba pang internet radio. Good morning po! Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, girlfriend, till something happens. Marami pang bigas, walang ulam. Alright, dagdagan pa po ng istorya, alin po na sa luwas. Sino bang nandyan? Si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Kumusta? Okay lang always. Alam, okay lang always, smile? O ano? Okay lang kita. Okay lang. Nakalibot na. Nakalibot mo sa iba at kung nag-stop na ta, tupuan tang bulungan sa tuyang lola. Okay. Sige. Alright. Anyway, tayo si Mar, sa dagdag natong bareta, kunyan na nagdadakol na sa sirkulasyon ang 20 peso coin, day man hahalion, day man isi-face out, day man i-demonetize ang 20 pesos na papel. Ayan, sino nga nandyan?
Sino bang nandiyan sa 20 pesos na papel? Quezon. Si Quezon. Oo. Manuel Luis Quezon. Sa 50 palan sinuha sa di. Yan. Oo, sinuha. Okay, sige. Kaya dahil manali, Sir Mar, ang 20 pesos na papel, ang mangyayari, kumbaga hahalato na sa ng natural na maubos ini sa sirkulasyon, asin makabalik sa Bangko Sentral ng Pilipinas para sa formal niyang retirement. Ayun. Pero, inintroduce na ngunyan kang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga polymer notes. Yes. Anong mga denomination niyan? 50, 50, 100, 500, 1,000. Pangyari, 500 saka 1,000 pa sana nakaabot sa kuya. Dahil pa so 50, so 100, may 200 na dahil. Dahil 200. Dahil 200, so may 50, 100, 500. Pero may duda ako kunata dahil so 50, buda 100 pa nakalakop. Dahil bawal ito istipliran. Reparong maray. Maray nga rin, nabigtugutan ng tiklopon mo niyan. Iyo. Takang inos ba primero? Barakalang kaya na ako lang wali, bawal nga tiklopon, dahil nga piga ako. Maray ta, nalinaw yan, pwedeng tiklopon pa lang. Pwedeng tiklopon. Okay, sige. Babayaan sana na in a natural way na mawara ito o makabalik gabos pagkatapos sa kanan din sinda mapahayag sa publiko kung itong 20 pesos na papel i-retire na. Oo, halatong sa nang maubos naturally sa circulation tabi Sir Mar, sagpud sang magluwas na talaga sa circulation kan kwarta, ining 20 peso coin ta. Bata ni ba kayan? Bata ni ba kang gigibo na laso-laso? Sige baga. Pigsusok-sok sa gilid kan sapatos. Minsan pipiripit ka sa bit. Piga susok-sok sa mga style nindo. Di at least dahil man mawawara so papel maakon manggiraray. Ako man giraray. Okay. Kaya man giray bakal o kung sain, kumbaga pabayaan lang itong 20 peso papel hanggang sa kumbaga natural na proseso mawara na sa sirkulasyon, makabalik labos sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kasi dun sa informasyon sa kay Madam Paulette J. Santiago kan Bangko Sentral ng Pilipinas Southern Luzon, hanggat may 20 papel pa, pwede pa tabi Sir Mar yan. Ang mangyayari pa lang, pag naubos na itong raw materials para sa production kang 20 pesos na papel, dahil naman utrong ma-procure ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng raw materials para sa 20 papel. Duman maiigo sa tuyang mga abaka. Iyo. Duman maiigo sa itong abakata. Dahil na itong gagamiton. Di ba? Tapos ano sa ingrediente na pigagamit, na material na pigagamit dyan sa mga papel na bako, yung bako polymer, yung papel is abaka fibers. Nawara na sa abaka? Mawawara na ito. Pero yaw pa man, tigo pa man ang mga papel. Kaya lang, ang pag naubos sa materials na procure nila, dahil na sila mabakal giraray. Tang existing na yung Sir Mar na tigo-procure kan Bangko Sentral, materials na hali sa kan 20 peso coin. Sinyan, hali sa Australia o haling New Zealand? Basta hali sa Europe, hali sa Europa yan. Haling Europe? Haling Europa. Oo. Kaya pala na yan ang magiging proseso. Kaya mabot talaga ang panahon na mauubos itong 20 papel. Kung maubos na sa raw materials for production, may naman na bakal utro. Kaya ang mangyari, halaton na natural na proseso, maubos sa 20 papel, and ang maging mayoriyang nagdilawas na niya sa sirkulasyon, iyo ang 20 peso coin. Ayan. Yung baga, mas realidad na yan kan, yung pagrulos ka mga polymer, bako na perang papel, kundi perang plastik. Perang Basta ang tawag mo niyan, plastik na. Ako ay lingko sa eleksyon, maubos ang 20 sa bangko. Kang kayo itong 20, ko pasinsilusan ang pagpasko. Iyo. Pero ngunyan, garo ito maibog-ibog lamang. Hindi kung paano babarantiyan talaga ang bantay
kontrabigay, bantay kontrabigay. Ano? Paano daw yan? Ano, kontrabigay. Oh, paano daw yan? Kadakol ng mga platforms, although ang GCash nagpaabot na ng impormasyon na dahil ka pwede magtransaksyon ning kadakol na basis sa rong aldaw. Yes. Garo hanggang tulong basis ka sa nagaro. Pag-abot dyan sa ano, dahil ka na pwedeng tugutan. Okay, sige, ayos. Okay, tayo si Mark. Ang dagdag na istorya, alibig sa lawas, Jos Tobino, PCGB. Thank you very much, Joshua. Yan po ang mga latest from Bangko Sentral ng Pilipinas. Don't worry, hindi po aalisin sa sirkulasyon mga tugang kang Bangko Sentral. Yan na sa indong mga kwartang papel. Maski nga ni yao na po pigagamit na sa circulation, ito po baga na mga ano yan, coins na 20 pesos, di ba? Ang sabi ng Bangko Sentral, di man po yan automatic na halion, kundi papabayaan na mahali sa sirkulasyon, makabalik sa bangko, sa kaninda sa sila mapahayag kung iyan po mga tugang na halian na ninhalagas, hindi na pwedeng gamiton mga tugang na legal tender sa Pilipinas. So abang-abangan tayo sana po yan, ha. Don't worry, gamiton nindo yan maray. Yan. Hello kay Gerald Aranya. Saan ka nag-watch ngunyan tabi, Gerald? Yan, Evangeline Llagas, good morning po Sir Mar, watching from Daraga. Siring man, mga tugang si Sir King Rinaldo, si partner, ha? Nagantaway po dyan sa and listening and watching from Bangkirohan, Bunker Hill. Ayan po tabi. Alright, nag-operation baklas na, mga tugang, sabi kang Comelec, nagkakay ko sinaganyan ng maigpit na koordinasyon, mga tugang, sa Bureau of Jail Management and Penology, as in sa, ano yan, environmental groups. Nata may ugong kita na, may narinig akong ugong ayan, wala na. Yan. Ay, ang sabi, mga tugang, nagkukoordinar sa Comelec, pinag-abisuhan na kang Comelec, Central Office, ang sa indang mga regional offices, na makipag-koordinar, pati na sa mga mga opisina sa munisipyo, sa probinsya, makipag-koordinar sa mga BJMP, tangani, asin sa iba pa na nagpuproseso ng mga tarpaulins. Yan. Ang problema na, paano nga i-dispose yan? Pero aram ta na, nagigibo po yan, nare-repurpose yan na tarpaulins na yan. Pwede yung gibo na bags. Diyan sa dapdabaga, pigiribo ng bag yan, dati, di ba? Ngani na magamit, tayang pati, mga bagtugang, bako yan biodegradable, di yan basta-basta natutunaw. So, dapat i-repurpose ta, di ba? And, pwede man po yan mga tugang na gilingon and ihalo sa paggibo ng hollow blocks. Pigigibo yan dyan sa parte kampiuduran, di ba? Plastics, gigiling, kisalo po yung mga sa hollow blocks, asin po naman mga tugang sa mga bricks, na kunyan, papabakal kan lokal na gobyerno duman sa mga gusto na gumamit para mawara po yung mga dapat na i-imbis na itapok tapa sa mga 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 sanitary landfill, pigpoproseso ninda asin pighalo sa iba. Diyan sa tabako ang naman sa inda, so gilingan ng bote pagkatapos mga tugang hihalo man duman sa indang pigigibo na bricks na talagang very sturdy, maski pigligis kan truck, mga tugang din na mapasa. Iyan karon maray na ikag dyan sa mga barangays pasiring sa mayon. Nagkadakulo ng parasa dyan ng mga tinampo dahil po sa pag-agi kang mga darakula ng mga truck na naghahakot po ng mga quarry materials. Iyo yan, talagang patindi pati, talagang andalagan pasiring duman sa Kamsur. Kanakaaging Domingo, Lunes hanggang Martes di nagpasiring kita sa Kamsur. Dahil pigasigato kita sa buhay ta. Di nakasaniri kitang lunadan. Na pag nasunudan mo na ang surnudan ng mga truck. Yan talagang tunay na kalbaryo talaga. Magpundyan sa may parte kang ginubatan hanggang duman mga tugang sa pagluluwas sa boundary kang Albay Buda kang Camarines Sur.
yan po ang mga mararanasan at may mga pigigribo po dyan na road reblocking. Ayan po tabi, mga kabarangay ta. Kaya duman sa mga ano yan, tarangkasunan nindo tabi. Sa mga day dapat na ibugtak, sa mga lugar na day dapat bugtakan gayan. Tapos sabihan sa mga nagpo-postering. So mga pinagbayadan tang magbugtakayan na ano yan, haraliw na, tangani na day masuratan kang komelet, as in day matawaning plaso na 72 hours pag day mo rinali, beside of the surat, may kaso ka mong hampangon. Pardalar Marina sa linya, ang front act kang kamikase, nasa linya na. Pardalar, please come in. Yes, partner. Ilagihan ko sa sawangan. Grabe na ang preparasyon kan pa-concert ni Rosel. Nagkunya na, nag-time check, nag-mic check na, mic check, test mic. So, bago pang atabon, may mga nag-set up na so sound system din dito pasigurong maray. Awin ni Diyos pa pasiguro. Kasuod ma, nakasitap na si Lara, bako? Iyo, nakasitap na kasuod. Ara mo, so, kahit po talagang ang preparasyon bulan sa setup, importante ho ng gadiyan. So, Big Mountain, baga, partner, nagiling man ako. So, sarong gitarista naman, bad drip, na bad drip, dapat pala, ang gitara, may sadiri man ayan na monitor, na speaker. Ang pang naman sa iya, yung pigdudukuan yan, pigdudukot sa talinga yan, dahil man ngaya ki sound. Na bad trip baga sa sarong gitarista. Maringanay ta. So kabad tripan niya, pigsasalo na sa nagatong vocalist, the best pa nitong vocalist. So dahil na mamalisyahan, so kapalpakan sa side kan itong sarong gitarista. Kaya siyempre, kung pasiguro na, naging experience si Ring ito, medyo negative, kaya dapat mo yan, perfect. Ang sounds and lightings ni Miss Rochelle. Grand Rally yan, no? Ano nga pagka ni Miss Rochelle? Grand Proclamation Rally. Grand Rally. Grand Rally. At yan na banggitawi digdi sa Sawangan Park. Si kunyang palan, si Miss Rochelle ang bastonira dan. Pwede ng bastonera. Pero nag-pull out ako naman sa sa grupo uwinuhan, makusugon so oran tabi partner digdi sa may area kan Taysan, pasirin din sa may Legazpi area. Buminagsak sa makusugon na oran, pero believe ako kan mga kandidato lalo si board member Melissa Abadesa, talagang palaban man talaga iniyo sa Red or Shine. Ngunyan ma-remove ko na pasiring sa Southern. Ayaw na sa mga kanya-kanyang sound sinda partner, kanya-kanyang sound tracking, kanya-kanyang kanta, kanya-kanyang tugtugan, jingle I say, ang kada kandidato kan Team Global Albay sa panginginot ni Congressman Joey Salceda, yaon dyan si Diday Ko para Vice Gobernador, yaon si Congressman Christopher, si former Congressman Christopher Kitoko, nagdalagan garay Congressman ko niyan, yaon sa mga para board member, si Attorney Melissa Batesar Medilia, yaon si Glena Casulia, yaon si Iggy na Ohano. Of course, sa Legazpi City, na kandidato para alkalde si Isiam Ismael, para vice alkalde Luis Gutierrez, and so 10 line-up tabi partner, kompleto sinda. Ano sa Pabaco, sa St. Rafael Church sa Pagdi sa Casubago, ni Father Maui Murillo. Magayon na sa mensahe ni Father Maui, importante maggaray sa gabos na ini. Ang pinaka-importante yan, mahal na Diyos. Ang gabos will follows, basta yaon ang guidance sa mahal na Diyos. So everything will follow. So yun tabi, partner, mapapabo na ako digdi, paros ko niyan, sa may Boulevard area.
Okay. sa pag-monitor pa kana Okay. preparasyon at yan sa gun rally and concert kan kamikasi. Roger. Roger, yun na muna tabi. Alam Mario, thank you. And that ends our program mga dugang. Basta kita, diretso sana, 131 sa balota. Sa mga mga bilog na tropa, abangan na po sina Ma'am Gina Ritter at saka si Sir Bert Nunez sa Beretta alas 12. Sa inyo ka boss, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral